Софья, вы готовы, да? Да. Перед вами моё творческое досье, которое состоит в основном из печатных материалов практик. На первом курсе я проходила практику в Удмуртском университете. Мне это очень понравилось. Софья Бакшаева журналистика ӧрон ужамез сярысь верась нырысетӥ студент луиз. Нылаш мукетъёсыныз ӵош нырысь теориез тест амалэ сётӥз. Табере тани экзаменлэн кыкетӥ люкетэз — творческое досье. Ваньмыз эскеронъёс онлайн амалъя радъясько, шугъяськонъёс ӧвӧл. Журналистикая кафедраын таӵе ужлы азьвылгес дышыса вуттӥзы. Куд-ог дышетӥсьёсмы кемалась ини онлайн занятиос нуэмын мукет кунъёсысь, мукет каръёсысь, куке соос пӧртэм стажировкаосы ветлылӥзы. Соин ик малпасько, милям та кутскон ужмы нырысетӥез ӧвӧл, соин ик туж ик сыӵе секыт ӧй вал. Есть такой человек, это Юрий Дудь, он ведёт свой канал на Ютубе. Вот я уже лет 5 сижу на государственных экзаменах. Вот эта группа у них как бы сильная, довольно стабильная, сразу видно. Иногда сразу видно. Студентъёсты дунъясьёс университетлэн юртаз гинэ ӧз ужалэ, кылсярысь, телерадиокомпание мыно. Уг кин тодэ, туэ вузэз йылпумъясьёс оло нош ми дорын но ужалозы. Нош удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтысь та арысь выпуск зэм но кужмо. Басьтомы ке филологъёсты, 40 процентэз соос быдтозы горд дипломен, журналистъёс пӧлын но витез точно луозы ни горд дипломен, малы ке шуоно соослэн творческой портфолиозы но, тестсы но лэсьтэмын туж умой шуыса туннэ мон адӟисько ни. Та арня вискын студентъёс вань экзаменъёссэс сётозы, нош диплом ужзэс утёзы пӧсьтолэзе, озьы ик онлайн амалъя. Котькуд ар пӧртэм темаосъя дипломъёс быръё студентъёс, малы ке шуоно, кинлы ке но тунсыко луэ тревел журналистика, соос эскеро, кызьы журналистъёс, пӧртэм адямиос ветло кунгож сьӧрын, быдэс дунне вылтӥ, Россия кузя. Но озьы ик туж шумпотымон мон понна луо нимысьтыз темаос, кудъёсыз герӟаськемын Удмуртиен, Удмуртиысь журналистикаен. Туэ диплом сётон ужрадэз но шулдыр огазе карыны уз пӧрмы, егитъёс сое оген-оген басьтозы. Дышетскемзы сярысь ужкагазъёс киязы луозы ни пӧсьтолэзь шорын. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».